The Seder is concluded with the singing of Chad Gadol, one kid. Although seemingly a childish verse, it has been interpreted as the history of successive empires that devastate and swallow one another. The slaying of the angel of death marks the day when the kingdom of the Almighty will be established on earth. Then Israel will live in perfect redemption in the promised land. Chad Gadol, Chad Gadol. Vaso shon robeyo chale Gadol. Vaso chalba beno shach leshon ra yachla legadia. V'yasa HaKadosh Baruch Hu, v'yasa HaKadosh Baruch Hu, v'shochat, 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 v'shochat lemalach hamoves, v'shochat, Shochat l'shochet, d'shochat l'soiro. D'shochat l'soiro, d'shochat l'soiro. D'shochat, d'shochat l'soiro. Oh, d'shochat l'soiro, d'shochat l'soiro, d'shasalem avayo. d'shasalem avayo. D'chava l'enora, d'soraf l'chutra, d'ika d'chalba d'noshach, d'noshach, d'noshach l'shon ra. D'noshach l'shon ra. D'yachla, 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 d'yachla legadio. Kol khalbo yachla legadia yachla legadia Bina bo bisrei zuzei Chad Gadol, Chad Gadol. Zabina bo bisrei zuzei Chad Gadol, Chad